Governu liuhusi Ministériu Justisa ho KAK sei la fó fatin ba abuzu podér no irregularidades atu buras iha instituisaun Estadu. Ministru Justisa hato'o asuntu ne'e liuhusi nia diskursu ba komemorasaun Loron Mundiál Anti-Korrupsaun ho tema Kompromisu Estadu hodi luta kontra korrupsaun ba prosperidade povu nian. Sérgio Hornai hateten, governu liuhusi Ministériu Justisa hamutuk ho Komisaun Anti-Korrupsaun sei halo esforsu atu labele fó fatin ba abuzu podér no irregularidade atu buras iha instituisaun Estadu sira, tanba abuzu podér no irregularidades maka mosu korrupsaun. Tanba ne'e Sérgio Hornai husu ba akadémiku sira no sosiedade sivíl sira atu fó informasaun ne'ebé klaru Komisaun Anti-Korrupsaun hodi hala'o servisu kombate korrupsaun iha rai-laran. Lei númeru 7, 2020, kona-ba medidas prevene no kombate korrupsaun nian, nia abranje tan ba iha setór públiku, setór privadu sira. Entaun atu minimiza poténsia sira ba iha krime sira, krime pasivu, korrupsaun pasivu, korrupsaun ativu, no mós iha krime sira seluk iha modus operandi krime transnasionál sira ne'ebé mak iha. Agora, ita-nia preokupasoens mak ne'e: respeitu ba legalidade, respeitu ba direitus umanus. Iha fatin hanesan, akadémiku Armindo Amaral Moniz husu KAK atu servisu hamutuk ho ministériu relevante sira iha prosesu hotu kona-ba kombate korrupsaun, nune'e bele atinje kompromisu Estadu nian kona-ba luta kontra korrupsaun ba prosperidade povu nian. Instituisaun independente labele servisu mesak. Nia presiza ita-nia tulun, envolve hodi advokasia, avalia desizaun públiku tomak, hodi esklarese ba públiku tanbasá deside A no la'ós B. Demokrasia prepara formatu ida-ne'e ba ita. Labele paternaliza, sakraliza ema sira ukun. Iha Timor-Leste, obstákulu ba partisipasaun públiku atu tulun KAK ne'e buat tolu. Ida, ita sakraliza ema sira ukun. Ita dehan ema sira ukun ne'e lulik, natureza mak oferese, Maromak mak hato'o mai, ita ne'e labele kontra, lae ita mate. Konseitu teokrasia ne'e rahun tiha ona. Timor-Leste iha restaurasaun hili Estadu demokrasia. Tanba ne'e, saida mak ita halo? Ita deskonfia ba sira ne'ebé maka ukun, ita kontrola ba desizaun ne'ebé sira deside. Labele husik liu. Sira la lulik. Terbukti sira la ukun, la'o bá la'o mai keliling estremos, rai dana bento. La ukun, mana la ukun? Povu mak hili, povu mak deside, sira bá tuur ka lae. La'ós natureza mak oferese, Maromak mak haruka, lae. Labele salah paham, ne'e demokrasia. Ne'e la'ós teokrasia. Se o KAK harii teokrasia, harii mesak iha ó-nia kuartu laran. Labele lori tama ba fórum públiku, tanba ida-ne'e demokrasia. Rua, ita paternaliza. Ita hanoin ema sira ne'ebé ukun, ne'e ita-nia aman, ita-nia inan, ita-nia avó. Tanba nia karakter aman, karakter dominan. Lae, ne'e polítiku, la presiza ó lee Machiavellian, mós ó komprende katak polítiku nia karakter mak korruptu. Tanba ne'e kuandu la kontrola másimu, nia bele korruptu absoluta. Hatán ba kestaun ne'e, Komisáriu Anti-Korrupsaun hateten, ba oin Komisaun Anti-Korrupsaun sei servisu maka'as ho parte relevante sira, liuhusi dezamina informasaun kona-ba oinsá prevene no kombate korrupsaun iha Timor-Leste. Presiza kria lei balu ne'ebé maka falta. Por ezemplu, ohin ne'e ida mak sira temi lei kona-ba asset recovery. Ida-ne'e presiza iha. Ida seluk ohin sira temi mós kona-ba lei cybercrime ninian. Ida-ne'e ka lei bele dehan katak Indonézia ne'e bolu lei kona-ba IT sira ninian. I ida-ne'e presiza atu kompleta. Timor-Leste nu'udar parte ida husi UNCAC ne'ebé asina ona Konvensaun Kontra Korrupsaun iha tinan 2003, hamutuk ho Estadu sira seluk, no Parlamentu Nasionál ratifika ona konvensaun ne'e iha tinan 2008. Tuir Indeks Persepsaun husi nasaun 79 ne'ebé ratifikasaun ona Konvensaun Kontra Korrupsaun tinan ne'e, Timor-Leste nian tun ba 43, kompara ho tinan sira anteriór. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.